Hleli kahostela lapha. Iyimpisi eyishaya umthetho lezi la. Oh. Yebo, yebo. Phakathi empisini. Ukarefisi wendlu. Ukarefisi. Ukarefisi wendlu. Yebo. Ngizoshintsha akunankinga, akunankinga. Yebo, akunankinga soshintshana asikele phakathi. Yebo, akweshe. Eshe, eshe, eshe. Eshe, zenza iphuzelani ingadlile. Iphuzelani ingadlile. Uma iphuzelani ingadlile. Asikele la phakathi, asikele phakathi, ya. Ngena phakathi le. Iphuzisa, iphuza umvusankunzi. Eh, iphuza. Iphuza umvusankunzi. Eh, ngelapha okay. Hayi yenza noma kuncane yasobona ngendlela. Hayi asafuna uma kwempilo simphuthumayo. Oh, babhizi. Yayifuna lo muntu. Hayi shutha ngapha mfethu, shutha ngapha. Usho ukuthi akalaba abanye endlini lakho. Ya, hayi, Usibambise mngane. Into izophuma kanjani? Ike nonjoko la time la. Abantu Babushe, ungishaya isithombe mngane. Phambili. Yesha umntana. Phuzelani impisi kadlini. Phuzelani impisi kadlini. Awuzwele wonke. Hayi la. Yaphezulu. Oh. Oh, Hey, kanene. Ihamba nayo, ihamba ihamba nomcipheli. Sashona phansi ebhodweni. Alekho usithuma manje Oh, hayi ushaye ngesekhaya. Oh, sesodlula la emakhemesi. Awukagatsheni kwefika. Awugatsheni. Awugatsheni, mina awugatsheni. Ngoba Yebo yebo. Nanithuleleni umntwana esekhona. Ngoba phela ibiyalwa, ibini umuntu wayephethe amabutho. Yabo? Yeah. Isilungu kubani? Ulanga. Sotho. Yebo. Oh, lo. Dlamini kube ba? Selishmond. Elishmond. Yeah. Angibonga mntwana. Wenza kube ka Sotho. Senquthu. Usenquthu. Yeah, senquthu. Ayigqokanga leli. Yebo. Elisha. Yeah. Ngoba ibo. Yeah. Ntombela. Lo ngale kwakho? Umntayitha eMelmoth. Ba. Umntayitha eMelmoth. Emelmoth. Umntayitha. Isibongo ba? Tete. Wantethe. Yebo, tete. Loya. Awuxoxo mina. Inside the project. Awuyabona. Lo. Uduze enhlihloko. Oh yeah. Lo. Awucebe khulu kwanongoma. Cebekhulu. Yeah. Cebekhulu. Yeah. Ayisekuboneka usushilo. Lo. Ungadi maphumulo. Usemangathi. Lo. Usithole ekuseni. Mina ngiyabonga Nkosi engibusise leso. Yebo. Kuba njengoba ngishilo nawe sengishilo. Ah, bakithi. Hayi dala kuba njengoba ngishilo. Sengibona into engiphathela zona ngibonga kakhulu. Ah, siyabonga. Manje yini nje ningahle nidle manje. Ngoba phela mangihluphekile kakhulu. Kukhona kade sawusa lapha malutha ngama player siku khona lesi. Yeah. Ubaba oveza umlando kababa lapha. Sisibaba. Baba ukudla lapha. U-1991. Manje baba kulo mlando onguthandile ukuthi oba ushukela waba nethuba lisekhona. Kakhulu mntanga kakhulu. Phela ingane ushaya kusukela xa isibizela isiZulu ke yabo. Yeah. Basakuzamile. Lesizothu futhi. Yeah. Basokuba zokuya ba. Yeah. Lengane zakho. Usalelane manje yabo. Yeah. Yaniza naniza ngendlela emnandi kakhulu. Yeah. Futhi ethandwa yibo bonke abantu. Yeah. Hayi abantu Hayi ufuna ezohlukanisa inyanga. Umalume ezomambatha ingana khona lengoma yakhe Paris. ethi IParis hayi iphezulu kulezi zinto ehlukanisa inyanga. oh Umuntu ofuna ehlela eGoli esukela eDenver engavoteli. Hayi ziyangena. Khona le nje yakhe akathanda ukuyishaya. Yeah. So sibonga kakhulu isibusiso kakhulu kunina abantu abadala ngoba Samanje. ngiyabona uma waba nesikhathi sokuphila nobaba uphuza ushukela. Ukuxhawula nje kusho okukhulu ukuthina. Ukuxhawula ukuthi nisaphila uNkulunkulu esasibekele nina. leyo sizondami ngabe kakhulu. Yeah. Ngangisebenza lapha eBheka, ngisebenze eBheka was 20 years. Yeah. Ifike zakhona insuku zalapha eNkandla zihlala lapha kimi eBheka House yabo. Yeah. Sasebenza namasolingi umfowethu walapha eThaleni eBhekatheni. Esasenayo. Yeah. Kusho ukuthi kusehhotela-ke bekuya bezolala lakithi ngithi yabo. Yeah. Hhayi bawusebenza babe bazolala lakithi. Phushwe kwakuyingozi phushwe. Speaking madoda. Naloba ikhampani yakhe inkulu kangaka, ibona ama-ofisi la kuphela abhaliwe ile ndawo emhlophe, uyabona edlule khona. Inyama. Ngiyabona. Uyabona ngale ebhaliwe ushakazile. Blue Security, indawo emhlophe ngathi i-state. Uzobekana wena. Yeah. Usala Letha.